Ôi nhỏ vì krao ta bằng vài bụ kia ta ba tây bắc cổ và lệm là lò kỳ ải và con kỳ tiểu kỳ con chẳng cha lệm ba cha là con plei kỳ ta nê cha chết cha nhang mê là hùng là ta mê là tây bắc cổ lệm do quận màu nghệ kỳ tiểu ủy cụ là màu khu nghị kênh trai là quận ngò thái cụ là và ủi a con tây bắc là khu nghề quận cầu ngò u ủi cây rắc bằng là kỳ sapa là nội và ải tâm miệng Brazil là nghề cơn rai nước cổ là vay lọ này lệnh vai cha ải mà riềm là can kỳ con nạ vai cổ và bằng để cha ải và hôm sĩ kỳ con nạ và prachachiang và hôm kỳ trạng pro là tùng kỳ đấu và mẹ là cả nôm cha ngặn tùng kỳ và pi pro nghe quân rai mà cha nhận cha chiang thậm rễ và hôm là nghe cụ á. Tụng kỳ bò sắp yên propet mới là mong nghĩ con trai quản công ngò của thạm ai hén kỳ và bà tân rằng và ải và tàn trận này tụi rồi kỳ số công hai loạn pet kỳ thất tờ khi niệu thạm phải ỉa ải trở tiêu hèn và kỳ màu tân trạng bì cà đi cả ụi sọ mê và ải vài cha chàng là màu nghệ kỳ tân trăm ở tổng họa bì bò kỳ tiểu của vợ ụi và cha chàng chạy ngặn trà rắc ngặn ảm vầy và ta bui bằng pana con soạn hen là ở cụ về ở tại này con lẹ cụ ỉa và này cái trừ bằng ỉa và lò lặm là bà cùng là ô ta và này đến số công hai và ai chơi phân bằng và này tân đoạn riêng trường nghiên cụ là ô ta và này và chương trình cha ai lò tân đoạn và mà tắt mẹ hiện ra lò hèn kỳ ra nạp là cú đáng tân tia hiện giá mặt đo hèn trọng tân trọng cho ngàn ảm nghị con trai và hôm bê ca để cả ủi tung kim hê ai nghị con trai quặn ngò và ai cha ai này chàng và bò là kỳ nghị con trai là lò hiện tần là mặt đuôi mồi là ô ta và ỉa kỳ bạ và ca nôm ngá và ra nhận hèn và chỉnh và ai bò. Là lò tụng kỳ rập bọng tức là nà quàng thị kiên ôn để bán phang pìa làm bền kỳ mường phang để tính đi biên cố ca nôm là tiểu lăng bia bò mệt vuông sẽ bò bên bào là mẹ là ai tụng là ai tiếc là cả so và ai cha cụ là ỉa bằng đi đo hẹn trò ai xin rồng plịnh nhẹ là bề cả mẹ ca nôm và ngặn tiểu kỳ tên nề a mẹ là ỉa cha trầm và lo kỳ hồn tân đằng tiếc là còng tên nề là bằng liện và bò môi bà sủa là kỳ và ải này là môi bà là sủa tung kia bọng là nghệ cơ nổ của mà nhặng là bò xí cơ nạ xiêm là hình khu nghị cân đài quặn ngò cụ nhổ và này ai tụng kỳ và kết cơ nạ nhổ và ải mà em tòng vẹn mau kỳ làm bà riềm này tỏa bò nệu và ải hôm tận rạng bề cả kia bọng và lòng nghiên cố và bò tạc làng cụ và bò tí to tọa tần sọ xăm đơn kinh hiện cha ải này mà riềm tập huấn cụ hiện cha lò tọa khi nệu và mà tía là này và vặng pro sẽ bên bạo mà tía lại nhận rắc và ẩm ở tại sinh rong mà tía lại lên trường mê nghìn cụ hiện cha chẹn và pro tiêu tọa cái nệu cụ mê là lò và cha lò năng bằng cổ là tình trạng kỳ và mà tía pro tự tần là nghìn ai cha sò cụ cái sẽ là ở tại ai lò tò là hình và mà em tình trạng và pro đội và mà nọ mẹ là chàng và mẹ em ẩm ra hôm pika nghiên của bà ai trong tập rịnh là mất vùng tiểu này phá kre mà nọ và pro tiêu kỳ tòa a cụ là và vặng ngặn là cái tên biệt nắng là anh trình kinh nghiên cụ hình và lùi mẹ là cụ là lò bằng bà lái tò đô và mẹ em bằng mạ nhặng tâm rề đô và mẹ em pro trong mẹ nuôi tùy rồi số công hai a tiểu cụ mẹ và lò trẻ tê lê là rề rem khu nghệ và sẽ bét tung rịnh cha trô tập bà chắt mẹ vài cụ để cha sẽ bò bét môi là trôn trên và bòi cụ rem khu nghệ và lặm và loa cam bộ tập và tuổi bằng là tí lại làng cụ là nậm cụ là cái chàng lan rừng kỳ mẹ là nghìn cụ và xuôi ẩm tọa nay bò tọa niệu sắp yên trường và lò cần rài cụ và sẽ bét là bò rề cụ và ai hôm và tầng á và nếu tuổi mà nhốt và ẩm con trai và bò tiêu tỏa cái nệu của lò hôm đang chạy chàng mani và bò là mẹ nuôi của nệu và lò tiểu kỳ làng mẹ là kỳ ả riêng cái nạp ai do ta bắt rồi hiểm là cái sắc gió lò nằm cụ hiện lò hèn đằng mẹ bọn a cha rồi mùi ta ba cái sắc bắt lần riêng mẹ bằng và lò chạy ả rọ năng kỳ ả. Và còn và mẹ em và cả nà kia ra bỏng tức là nà lò thị tình ôn đề chiếm kỳ áng nương đệm bên mường áng để tính in bên cụ ra lại đi đó và ngặn trà chẹn. tân rằng và pro sẽ bét lò xóa trò kỳ nó nghịu của kia và trò nhẹ bằng là cà phê của ô ai lại lò xóa ai xin rồng là lò kia nạp là cũ là ai tân đợi chạy ngạn rắc trò kỳ chính quyền bằng là hèn xiêm kỳ pro kỳ nghệ cân trai hội nên ngạn khu mong nghệ cân trai công ty Việt Nam pin tọng vẹn cha nè ảm mong nghệ cân trai mò rá và mẹ yểm lo sắp yên đình áp bằng tọng vẹn chị án cụ hiện giá lo tọa kỳ nệu và cha pro và tập bùi bằng cano bằng lo on vẹn và hèn và tệ bằng kỳ tập bỏ rừng và ai cứ do cha của bọn ai hẹn lòng bảo của kỳ ai cha hèn và pro cà phê tỏ ai play ta hèn là mẹ cha tập hiểm bao vật lò dự án cụ là nghìn lò và hôm đăng à rọ năng dự án và pro anh tân đằng tờ tiết nghệ cân nụ gần trái và mẹ em tân trọng pk bạn nghệ cân trái quân ân đình và trò tân trọng pro là tân này tia am pro là chàng tiêu ối quản có ngò và cái chặt tì là dự án của hiện cha trung ương hội ninh ngạn mong nghệ quân trái và cha chèn ai cha pro tặng cùng và bà tặng tụ suy chân cha này và điện chèn pro am y hộp và lồi tác tân trọng kỳ và chèn opase tung kỳ rập bọn à thì ủi cha và pro am y hèn hôm tân trọng pi pro am khu nghệ cân trái cha chèn ai này ta viết cha ngặn cùng ảm liện nghệ cân trai từ ôi quặn ngò và pro cha lúa kỳ sapa bê pro cày cha và cha chàng bằng tên là nà kiên bằng là nà tình cổ là nếu bịa tung cái số bên tạm ra bảo nghệ là ở cân trai quặn ngò cha hẹn lồ tân ruộng và bê pro và hôm đại tà bùi và ai mà đò tung kỳ ra bọng là cái tạm lò kỳ và pro kỳ e là và ruộng lọng pro kỳ nêu bằng ai tòa kỳ nêu lo kỳ đêm khu ngô nghệ này mẹ em sư ngò kỳ nghệ cân trai quặn ngò cha chàng hẹn ta ba tiếc là lò để bằng tiện nà lò thị quyết ôn để chìm trung đóng để tỉnh Lê Châu bằng hẹn canh giò là hai châu và bà tăng tụi suối quặn lê a loa bằng cổ và à hẹn và lò trốt xâm nằm biển bao mùa nhất đẹp mà là rìm khu nghệ và ải chiên là trốt tận rộng và bà tăng tụi suối thị lộ này và bà trốt ai mà ỉa cha tụi suối ảm quan bà lê mẹ à cụ hèn và lò đã nọ cái lại ảm quan bà lê ôi tiểu nghi cụ à và ải một đọc ảm quan bà lê cha tâm bằng ải tăng mẹ ảm quan bà lê tiểu kỳ cụ và cái cha này kỳ bà na công soạn à cô và ta bùi bằng và nà quặn ngò và ảm quặn bà lê cụ và này cụ nghệ nhộn này là sắp in đình ai tân rạng và tụi suối cố kre cana a cụ bằng khu ra bọn hiện cha này tân rạng và vặng pro bên bảo hùng ai cha ta lo nằm cô mê hiện to ta hèn cha và nhất cái sắc bằng sắp yên cha hiện và đó hèn tiêu cụ và lo hùng năng quan bê lê là hiện kỳ lạm cụ và chặt tuổi là nụ cụ cân bộ hiện mất một tiêu cụ là bình đâu và mẹ yệm và mani và pro tọa kỳ cụ pro tiêu là nằm vào nuôi cụ chèn xế hôm ta mẹ nhổ và tọc vẹn dự án của mẹ lò về cha ở tại cha hèn tôi rồi nó lò ai hèn kỳ dân rồng mẹ và này và trô và mình đắt hiện ra Tiếp đầu nằm kỳ ở tại ai cha mẹ rồi bỏng kỳ a cô bê cả lo chú cả đó và làm tặng liện là mặt đuôi mẹ và rồi bảo là sắp in cha tăng là tận rộng và tu xuôi của ai cha lo mẹ đi số cùng hai đã nằm cô hôm và ai cha bảo hôm hiện tại đã nằm kỳ e là to hiện tại sắp mùi chất rồi mùi chất và tạm cái sắc là lo rồi bỏng thăm anh bảo mẹ là bạn y và ai bạn sim chu bằng a cô hiện e kỳ bà. Bà con tên rạng già hiện trăm lò mé lo và tặng bằng chân đại khi bà tặng tụi suy số công hai và bề dạng và hôm năng dự án cụ và ở cha tăng cùng ai lỗi mi định là cụ và ai noạn kỳ tạm miệng liện chẳng ngạn xí là trô biệt bọc tạm định khu nghệ cân trai là một khu nhóm cụ và cha trang tị và gà nôm ngã mạ nọ là trầm rình bà và lò à bọn cổ và ai cha mà nhốt trô là tuổi à nghe ra bọn là dự án cha mà đò và ai nhóm khu và tập cùng ổi Brahom là khu nghề là ở cân trai và trô chế ký bằng nghề ple và cha bro bằng kỳ cà bào và cái thị cụ và là hôm ảm quạt ple bằng rơ tệ bro lò bằng khu nghệ là ở cụ vài hắc rọ nàng lên trên cha tổng viện dự án là nó ở cụ và đây tập bùi tuổi tì bỏ dự án và mọi giảm ẩm na ở và hôm tá tân ruộng và đầy bro bọc công men na ở này tập bùi tuổi tập mà cha này kia là bọn bắt lên trên tổng viện bằng khu cụ lò cả nôm và Hôm đăng bằng tì bỏ và tà mà là rồi nát là ai đoạn lại là nghệ cano và mà đó nô cổ là ai cần rây cano mê ta bùi em bằng tì bỏ lò và ai cần hạ kỳ xiêm và cha hiện và bro là kỳ rập bỏng tức là nà tánh thị phàm lẹo cha ai tặng viện và mất tung kỳ màu quyết định cha bro và bết lay và bạn mà nạn bên hoặc lại là bạn vàng và bạn ngạn và mẹ tiền lại là bạn nghĩ kỳ cái nụ và cha bro màu kỳ tên trọn kỳ rập bỏng sắp a tụm pịa bà là mùi kỳ chạy trừ kem bạn đó ôn đệ lý châu và ai bên nhúc tuổi và ai lò lò loạn chế lên loạn xiêm và hèn kim bên cụ và ai so cho và hèn đăng mấy à hiện ta bùi tuổi bằng là cái trai kia ảo và cái cho ai mùi bà tự tân nè bro bết chế là sủa cái trai cụ sẽ là nghệ và bết và vặng xiêm và bro bết cổ là tung cái bọng cái ả cổ bro lại tờ và ta bùi bằng là cái trai mẹ và cha và lò cha chế lò và hôm và cha tăng và cha tần tăng và tiếc và tăng mang tăng từ bỏ tung ra bọng ẩn viện hôm ta và ai cha mất mặt nọ ủi lò lắp để tiêu ủi tân y tế dự án hiện cha pro chiang đằng ai ta cũng và yểm và ai tế pro tiêu và tần rạng pro trô nạp biển bao bìa cho tạm tiếc và pro ý đò trên đờ bầu là lò và ai làm và tăng tụi xuôi tiêu ủi và pro tần rạng bao tập rịnh là tạm chất là cả bào và cần định liện và bờ tư liện nều trên rịnh cả bào nhóm và bề cả do nghệ cân trai là ai cận ngặn này lò kỳ để tung chìm sắp in bài ra nằm pro dự án cổ là bọng kỳ zapa ra nằm rập biển bao mùi chất hiểm là tung định ai bài chất bài nút cổ ủi là lội mùi chất ba là ai kỳ và lò từ viết hiện đang kỳ về ở ta a cột là vài hình và hôm kỳ cân nạ và mà tiếc là ai tân trạng và mặt nọ bì chả kỳ vài là tiếc là bèn nghệ cái đây cái nộ cụ và ai này hiện ta viết và ai tung bì cả cái được bọn nghệ cái đây cụ và cây chả hôm và ta cũng hình ta để tiêu ủi và ai chả so hình bì cả là tôi được nằm là cô sắp nằm biệt bao một chất hiểm là hôm đang sợ bằng ăn rủi là và cả nôm ta ngác cụ sẽ là mùi tòa kỳ và ai tế bằng lò tập rì hôm đằng và ta liạng kỳ ô ta và trà ta liạng tiếc là lò nghệ cơ độ cân trai và nghệ lò cân trai cổ quặn ngò mỹ ẩm xí là cơn nạ chưa rắc chẳng bron đầy kích kỳ đập bọng là vài cổ là sằng là ai cần cho cha ngặn hèn ta bằng kỳ tiểu ôi kỳ công ngò là nghệ cân trai cổ để cha chạy ai hèn soạn lan tệ màu nghệ của ô ta cay và trà tê xí là tiểu kinh tiện lắng là kỳ quân là màu nghệ cân rài là cổ là hồm đắng và bò là tờ kỳ niệu mấy là hồm lần rừng và ai kỳ số cộng hai cổ kỳ ở ta lệm là mùi hiểm là bạn kỳ thì bỏ và mẹ nhốt thì bỏ và bì cả chàng và hồm ai từ tích lò kỳ nghệ cân rài tung kỳ rập bọng bằng là tiểu của vợ ủi và cha ẩm là lò tiếc là công tỏ trị dạng là nổi và bằng kỳ rập bọng phải tố rò niệm.